Bakukhombe ngetheni mhlekazi asekhaya masicamagusheni, bathamba komba mhlekazi asekhaya masicamagusheni. Onakale ugrumba mani masicamagusheni, ewulugcawukanikwa masicamagusheni, phakathi kwekhaya masicamagusheni. Kodwa nanjengomntana ethongo masicamagusheni, zizawuba khona izinto masicamagusheni ozifunayo ke bona njengexesha ndiyacamagusha. Sebenzisa umkhonto wakho mhlekazi asekhaya masicamagusheni, kodwa wena ukalinikwe lo lungelo masicamagusheni lokuphehlelela masicamagusheni. Kwamagama masicamagusheni amathathu ke bona njengexesha ndiyacamagusha. Leloyise masicamagusheni, lelonyana masicamagusheni, lelomoya oyingcwele masicamagusheni. Uthi umama uzuhamba apho mani masicamagusheni, angazange ahambe khona masicamagusheni, phethe iimbasa zakokwenu masicamagusheni, zuphumele mani mhlekazi masicamagusheni. Kwizinto mani masicamagusheni, ubheke phambili masicamagusheni nobugqirha bakho ke bona njengexesha ndiyacamagusha. Ndikuzwela ibanzi ke mna ke ndiyacamagusha, odwa igama lasekhaya ndiyacamagusha, ndingubhayi ke bona njengexesha ndiyacamagusha, nazi izixhobo ke bona njengexesha ndiyacamagusha, ozawungena ngazo endimeni mhlekazi asekhaya masicamagusheni. Thosi. Ungcwele, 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 Masibuleleni bantwana bethongo, masibuleleni zinkonjane zofakwa. Ushubile umsebenzi wenkundla kwicala lomntana Veventshelo. Sicela ukhutshelwe umkhono wakhe. Egqirha lizoshwama, uzawuxoxela mhlekazi. Uzawuthetha laa nto ethethwe kuwe. Unovuma kufa kaloku. Masicamakushe sugoba usemncinci, ngoba ndifuna nifane nam ngampela. Ndithi noba ndinowuthula ngelinye, uthi umama wayesenza ngolu hlobo. Bathi bobefuneka ngapha emaza wena uzokungcwatyelwa ematawunini. Iyamaza wena, ibe ndisithi tu, qwaka tu, masicamakusheni sesisiza kuqala sekhaya. Sawushwamisa umntana ke ngoku ntshelobomi. Kube kwigqirha ke ngoku torhwana elizawuthi masicamakushe ndifunele umntana kaloku. Maniyeka kaloku jonga. Masicamakushe. Lo mzuzu utata usakhupha umkhono, yombela mhlekazi. Yombela!